Si, esaki ta interesante pa Fundacion Sabaneta, door cu nos tambe ta organisando nos mes e prome food market na Sabaneta. Anto, den e caso aki, nos ta buscando contacto cu e agricultor cu ta produci producto local di berdura, tur asina. Anto, mi kier di un network trahando hunto, bo ta yega. Asina ta cu nos, april 26, rond di MFA building na Sabaneta, nos tin nos prome, mi tin food market, pasobra nos tin un variacion, y no solamente cuminda di cunukero, nos tin un variacion di prijs cu ta hopi atractivo. Anto, tambe ta importante, no? Nos lo por tin bacoba, apelsina, den caso aki no ta produci na Aruba, mas e prijs tambe ta hopi barata. Anto, esey ta haciendo nos mercado hopi interesante. Mas nos tin tambe food court, cu nos lo bende cuminda tambe, cuminda cayente, un cocolishi stoba, un calco stoba, un cabrito stoba, concomber stoba. Anto, nos ta bay balansa nos mercado, cu tin hopi di ofrece, y tambe cos pa mucha tambe, y nos tin cos dushi. Anto, ami ta kere den un mercado cu tin hopi variacion. So bibia, bo tambe pa cumpra algo chikito, pero bo ta otro cos, anto bo ta keda cumpra, no? Tambe ta kere ta algo hopi bon pa nos, pa riba di brug, Sabaneta. San Nicolas ta bezig caba cu pop-up market. Awor nos na Sabaneta, mester mobilisa, trece algo pa e comunidad unda ta sali gana. Anto, prijs bon y cuminda saludabel. Bon, mes por mira, un publico toch bastante grandi, for di mainta trempan caba. Cornel, si mi bisa bo cu e mercado ta cuminsa 8 or y ya pa cuarto pa 6, 7 tin hende ta warda na porta. Imagina bo, con interesa, cu e demanda pa producto local ta hopi grandi aki na Aruba. Y sigur, danki na nos productor local cu un biaha mas awe diasabra, ta yega hunto, pa asina bin cu un producto, bo por mira, nos tin carni di baca, nos tin fruta cu berdura, bo por mira lechuga, bo por mira selder planta na Aruba, bo por mira siboyin planta na Aruba, cilantro, nos tin nos amigonan cu ta bende romnan cu coco y tambe di diferente sabor, nos tin picanan traha localmente, awe mainta, un compania local nobo cu ta bezig pa 6 aña, pero un biaha mas na mene startup cu nan pica. Aki bo por cumpra pa prome biaha, awe, aki na nos mercado Santa Rosa, nos tin essential oil cu diferente sabor, diferente holo. Nos tin tambe nos amigonan cu ta bende, bon, na momento cu bo falta di suco, bo suco baha, nos tin cookie lerchi, nos tin tert, nos tin bolo di manteca, nos tin upside down cake. Kiermen, Mercado Santa Rosa completo, nos ta aki te 12 or, kiermen, e demanda ta halto. Bo por mira un gran cantidad bishitando nos for di mainta trempan, manera m'a splica. Nos ta sumamente contento cu e dia ta bayendo.